Patron çok özür dilerim. Patron çok özür dilerim. Nereye koydun Yağmur'u? Patron küçük bir bebek geldi. Elinde silah vardı. Silahla beni tuttu. Hareket edemedim. Ne diyorsun sen be? Sen kiminle dalga geçiyorsun? Ne yaptın be? Sen ne yaptın? Kırmızı kıyafetli bir bebek vardı. Uyan başlamış kırmızı kıyafetli bebekler. Örümcek ya. Bebek ya. Ulan sen hiç sahip çıkamazsın Yağmur'a. Nasıl sahip çıkamazsın? Patron örümcek kıyafeti vardı üstünde. Ya dalga geçme hala. Örümcek kıyafeti vardı diyor. Sen akrep olacaktın. Yine de o Yağmur'u kaçırmayacaktın. Gerizekalı seni. Dengesiz. Beyinsiz. Yürü. Seni bak şimdi nereye götüreceğim? Sürprizin anasına götüreceğim şimdi.